podemos apreciar, estamos en presencia de una máquina Goodman. El cliente dice que la máquina no está enfriando. Se escucha que la máquina nomás está trabajando el puro abanico y no está trabajando lo que es la compresora. Vamos a proceder a lo que es conectar nuestros gadgets y checar las presiones para ver cómo, si no está baja de refrigerante o vamos a ver qué es lo que necesita. Vamos a conectar nuestros Pro a ver qué es lo que está pasando con esta máquina. No, pues en efecto, como podemos apreciar aquí, nuestras presiones nos marcan que el compresor no está trabajando. Conectamos los Manifold Pro y tenemos una máquina 410 de la marca Goodman y vemos que no está trabajando. Esperemos y pues sea algo fácil de reparar o un capacitor, qué sé yo. Vamos a proceder a lo que es abrir la máquina para checar que todo está trabajando bien. Acá en este momento vamos a checar lo que es el capacitor para ver que el capacitor esté bien. Vamos a checar los microfadios y a ver si es el capacitor aquí no está trabajando correctamente. Lo que apagar la máquina para checar lo que es nuestro capacitor. Procederemos a remover el capacitor y a checarlo. Bueno, yo les recomiendo que cada vez que vamos a checar un capacitor le botemos la carga, porque a veces muchos capacitores retienen carga eléctrica. Los procedemos a descargar para que no haya ningún problema o algún percance o que nos vayamos a lastimar con la carga eléctrica que a veces guardan. Como podemos apreciar, tenemos un capacitor que dice 45.5 microfadios, 440 voltios, 50-60 Hz, 45.5. Vamos a checar que que el capacitor tenga sus microfadios completos, y si no es el caso, pues procedemos a cambiarlo, a poner uno nuevo y a arrancar nuestra máquina para que todo esté trabajando. Procedemos a buscar en nuestro meter lo que es la opción MFD, que significa microfadios. Entonces procedemos a checar de común, a HERM. Como podemos apreciar, de común a HERM, que vendría siendo común a compresora, nos marca 0.28. Ahora vamos a checar de común a lo que es abanico. Checamos, vemos que es 0.20, 0.3, 0.29, lo que sea. Y pues
Esto nos indica que es el capacitor que está en malas condiciones. Procedemos a buscar un capacitor nuevo 45.5 para reemplazarlo. Bueno, como podemos apreciar, aquí tenemos nuestro capacitor nuevo 45 7.5. Le vamos a poner este. Vamos a reemplazar este. Si podemos apreciar, este está un poco ovalado, si lo miran con cómo se mueve. En cambio este pues está nuevo. Vamos a checar sus microfadios que estén bien. Vamos a checar de común a compresora que esté todo bien. Podemos checar, tiene 44. De común a abanico tenemos 7.4. Procedemos a lo que es poner nuestro capacitor y echar a andar nuestra máquina. Procedemos a lo que es prender la máquina, que todo arranque bien. Aquí con esta vamos a ver cuántos amperes es lo que jala la compresora cuando prende.
momento procederemos a lo que es limpiar el pollo, ya que tenemos nuestra presión un poco alta. Lo que es el lado de alta está la temperatura muy arriba. Procederemos a lo que es limpiar el pollo de una temperatura correcta. Bueno, como podemos apreciar aquí, ya después de que procedimos a lavar nuestro pollo, ponerle su químico y a enjuagarlo bien, vemos que las temperaturas, lo que es el lado de alta, está más estable, está dentro del rango de tolerancia, ya que al principio teníamos el lado de alta, el liquid line, demasiado arriba, pero ya con la lavada del pollo las presiones se estabilizaron. Bueno amigos, este ha sido este corto video, espero les haya gustado, que haya sido de su agrado. Vamos a terminar de checar lo que es nuestra máquina, que las temperaturas estén correctas. Vamos a checar su heat, su cooling, para que vean que todo está trabajando.